Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˬ hk'aw awˬ lawn teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi teˇ pawˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kanˉ chi hk'e te hpehꞈ la g'a ve, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh bon hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ le. Awˬ nyi Saˍ Sawˍ Mvuhˇ Chai maˇ k'oˆ leh, Htaiˇ Limˇ kanˉ awˬ paˍ le awˬ ti piˇ laˇ leh haˉ tcuh laˇ ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, leuˉ leh chi teˇ pawˆ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e g'a leh, bon hkawˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ ve leh, Liꞈ hpu yaˇ awˬ nyi awˬ naˉ le ngaˬ huiˉ maˬ Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve g'a henˇ shiˍ la ve htaꞈ awˬ ti chi hk'e le g'a ve, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, ceˇ cawˬ ประธานกรรมการ leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi hk'aˇ suh jaˇ, nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ. G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo cawˬ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ pa G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui ciˇ loꞈ la ve yoˬ. Chi hkui htaꞈ taˍ leh daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ to hpehꞈ ve, nawˬ ve kanˇ paˆ, nawˬ ve a shaꞈ leh teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na tuˬ henˇ yuˬ tuˬ nyi ma nehˬ leh taˍ leh gu law chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e le, tawˍ ve tcuhˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. G'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ le le, g'a na tuˬ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha, ngaˬ hui nyi ma hpaw dawˇ hk'aˇ hpaw leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ leh awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chaꞈ la ve sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ meh hawˉ lo chaꞈ chiˇ mvuh laˇ-oˬ yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve htaꞈ kaˇ jaw ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ ceuˬ le le aꞈ taˇ na. G'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le aꞈ taˇ yonˍ. Shiˍ ve teˇ ceuˬ le le shiˍ maˇ heˆ. Hpuˇ ve teˇ ceuˬ le le hpu maˇ heˆ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo mui chehˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca na la ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hpaw dawˇ hk'aˇ hpaw leh loꞈ la tcuh gaˇ ve. Haiˉ ve teˇ hpaˍ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, ngaˬ awˬ to caˇ laˇ e maˇ ponˬ laˬ htaˇ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw piˇ daꞈ jaw ve le. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ kaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ aꞈ ngaˬ awˬ to leuˆ yuˬ a ve yoˬ. Bon lawˬ leh G'uiˬsha awˬ vuiˬ keu laˇ ve hk'e le caˉ daꞈ leh, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 1 maˬ ehˉ 39 chi ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve ngeh chaweh, Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ca nyi laˇ-oˆ. Hk'e te leh yawˇ huiˉ maˬ k'ai leh, yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ hk'e gaˬ peuˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ nyi yawˇ huiˉ maˬ yawˇ geh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ le, baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˉ lawˉ teˇ nyi hto maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ nyi teˇ nyi htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ juˇ maˍ leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ pfuhˇ baˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a kaˇ leh, Yoˇhanˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh awˬ hk'e leh, awˬ na paˉ lo ka naˆ ehˉ 38 ngaˬ hui maˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ laˬ chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh, Nawˬ huiˉ maˬ aˬ htoꞈ ma ca ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve. Yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Raˍbiˆ-oˬ, Nawˬ hk'aˬ lo chehˇ ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Raˍbiˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, saˍ laꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, kaˇ naˆ ehˉ 39 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, Yeˍsuˆ chaw 12 g'aˇ htaꞈ kuˬ piˇ paˇ piˇ leh k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ca la ve le maˇ heˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ca nyi laˇ-oˆ. Come and see. Maˇ duˬ hteuˬ. Chi ve caˉ daꞈ leh ngaˬ awˬ to dawˇ nyi tcuh gaˇ ve maˇ yaꞈ nyi le. Te tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, สัจจะจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไทย The truth will set you free k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ ve chi ve htaꞈ nawˬ shiˍ leh ngaˬ shiˍ leh na g'a laˇ ve yoˬ law k'o, hkui a ve awˬ ceuˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve, maˇ heˆ k'o hk'e suh ve awˬ ceuˬ, maˇ heˆ k'o venˇbaˆ awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ, maˇ heˆ k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ ve yaꞈ chaꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ liꞈ hpu yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ pawˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o, liꞈ hpu yaˇ chi yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ laˬ kuiˉ htaˇ yawˇ k'o naˬ ve, naˬ jo lo ve teˇ te naˬ laˬ ve maˇ k'oˆ, chi hk'e hpehꞈ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh, awˬ jo jo viˇ viˇ te leh, nyi kaꞈ nyi maˇ sha leh mehˆ hpfuhˇ suh g'a awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve laiˉ ceuˬ ve caˉ daꞈ leh, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ tcuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ g'a laˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw yawˇ chehˇ laˇ ve yoˬ law k'o hk'e leh, ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chehˇ a kuiˬ teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ kaˍ nu ve chehˇ maˇ g'a ve, naˬ ve gawˬ ve chehˇ maˇ g'a, haˍ ve g'awˇ ve chehˇ maˇ g'a, hkui a ve suh ve chehˇ maˇ g'a, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chehˇ maˇ g'a ve. Chi pa taw leh, naˬ ve gawˬ ve jo jo viˇ viˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve. Yaˇ maˬ teˇ g'aˇ k'o mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le k'o, saˍ laꞈ nawˬ k'awꞈ la laˇ yoˬ law k'o, yawˇ chehˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a. A lo yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo shu shaꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a peuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ shehˍ ma kaꞈ kehˬ daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o k'o leh, yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ k'awꞈ g'a yaˇ teˇ nyi a k'awꞈ paw teh a chi teˇ hkui k'o bon kanˉ te chehˇ ve. Haˉ ve neˇ paˍ le chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ laˬ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ kuˬ ve awˉ lawˉ, Yeˍsuˆ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ le kuˬ laˇ chehˇ ve caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ca nyi laˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma shuˍ ve le k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui g'a te tawˆ la ve, take an action k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui g'a te tawˆ la ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ gaˇ tehꞈ tehꞈ ve law k'o, nawˬ ngaˬ g'a te tawˆ la ve. A moˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e leh, caˬ meh jaˇ peuˬ awˬ g'euꞈ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ le. Nyiˇ shaˉ pa cawˬ sheˍ k'o, nyiˇ shaˉ pa cawˬ k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ yanˇ gaˇ-oˬ, caˬ meh jaˇ peuˬ awˬ g'euꞈ paˍ maˇ cawˬ, nyi sheˍ k'oˆ piˇ ve, cawˬ ngaiˬ naˇ do chiˇ nyi tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve chi k'o leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve shu htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve chi ve htaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ ve awˬ lawn nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ g'a ca loꞈ nyi ve, maˇ loꞈ nyi k'o maˇ mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ shiˍ gaˇ tehꞈ tehꞈ k'o laˬ leh awˬ hk'e leh g'a ca nyi la ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Ca nyi laˇ-oˆ. Hk'e te leh yawˇ hui te ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi tcuh gaˇ ve, awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ maˇ mawˬ leh k'o, hk'e te leh yawˇ huiˉ maˬ awˉ lawˉ k'ai ve yoˬ. K'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ piˇ paˇ piˇ pa taw leh yawˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a. Haˉ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ htaˇ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ dawˇ tuˬ yaꞈ nyi hk'aw ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ chi awˬ hk'aw bon lawˬ la ve, ngaˬ hui awˬ bon, bon pawehˇ lonˉ teh laˇ k'o bon lawˬ e ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ bon kanˉ cawˬ laˇ k'o teˇ hk'aˇ bon lawˬ e ve, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ G'uiˬsha haꞈ jaˇ, G'uiˬsha ca jaˇ ve chi pa taw leh, awˬ meh teˇ ca meh kaꞈ caˬ bon na bon kaꞈ peh jaˇ le, caˬ bon shiˉ kaꞈ ceˇ, na bon shiˉ kaꞈ ceˇ, caˬ shawˉ bon na shawˉ bon teˇ g'uiˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ bon bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca chehˇ ve pa taw leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. K'ai tuˬ loˍ ve Yeˍsuˆ geh. Hk'e te leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ve ngaˬ ve kanˉ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ pa taw leh, ca nyi la k'oˆ laˇ pa taw leh, k'ai tuˬ loˍ ve. Hk'e te leh k'ai ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ, kaˇ oˇ ve Suzuki Caribbean nyiˇ lehˬ teˇ hkeh yehˇ htaˇ le, maˇ kaꞈ maˇ cawˬ jaw leh kaˇ awˉ lawˉ teˇ hkeh cawˬ leh, hk'e te leh shu yehˇ maˇ yehˇ naꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ hkeh g'aꞈ leh awˬ hk'aw leh chaw ceˇ haˉ, chaw ceˇ maˬ g'aꞈ leh ceˇ haˉ gaˬ ve chaw g'a nyi ve chaw po htoˇ, teˇ nyiˇ chi hkeh hpaˆ shehˆ chi hkeh hpaˆ k'ai shu kaꞈ yehˇ jaˇ ve law k'oˆ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ k'o awˬ paˇ awˬ hpawnˬ hpfuhˍ hpawnˬ hpfuhˍ hk'e te g'aꞈ k'ai g'a, maˇ cawˬ ve, maˇ shiˍ ve. Chi teˇ pawˆ Liꞈ hpu yaˇ shiˍ laˇ ve le, awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve awˬ 44 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ laˬ ve chaw ma laˬ maˇ heˆ le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ yoˬ law k'o, awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve mehˍ le. Ceˇ maˬ loꞈ la ve kaꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve, caˇ lanˇ maˇ bon ca lawˬ la kaꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve, yawˇ hui nyi ma tu jaˇ le, teˇ ceuˬ le g'a yeˇ shiˍ tuˬ hk'e le teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ chehˇ k'o, jeꞈ nyiˇ k'awꞈ bawˇ shiˍ teˇ g'awˬ hteˆ tcuh leh hk'e leh hk'a k'oˆ maˍ piˇ ve le. Oˇ k'awꞈ hteˆ htaˇ gaˬ leh k'awꞈ viˆ ve, maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ peuˬ sheˍ ve le. Loꞈ-e a k'o hk'e leh bawˇ shiˍ hteˆ ve te yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ bawˇ shiˍ kaꞈ maˇ heuˆ. Aˉ nyi teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le, yawˇ na piˇ ceˇ. Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ, nawˬ meh awˬ caˇ la vaiˇ jaˇ neˬ bawˇ shiˍ a hteˆ ve le k'oˆ leh na piˇ leh, po htoˇ, loꞈ-e leh hteˆ la k'oˆ la ve kaꞈ kawˆ ve kaꞈ suh la ve yoˬ hk'e k'oˆ ce ma le. Ha loꞈ hteˆ la k'oˆ la ve kaꞈ kawˆ ve kaꞈ suh la ve yoˬ hk'e k'oˆ k'oˆ ve. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui nyi ma awˬ hpehꞈ a dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ loꞈ-e a ve yoˬ law k'o hk'e leh, nyi ma awˬ hk'aw g'a nuˇ ve, hkui tcuhˉ k'u g'a nuˇ ve, bawˇ shiˍ hteˆ a ve dawˇ g'uiˇ toˇ kaꞈ bawˇ shiˍ kaꞈ maˇ mawˬ-e kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui awˬ kaˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ mawˬ cawˬ le, yawˇ hui maˇ laˬ sheˍ. Chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e leh laˬ ve pa taw leh, chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e leh mawˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ baˆ daꞈ geuˆ ve le. Cawˇ dawˇ suhˍ hteˇ kaꞈ ciˉ suhˍ maˍ piˇ leh, awˬ lawn k'o, ceˇ maˬ laˬ k'o dawˇ suhˍ hteˇ maˇ gaˬ k'o, ceˇ maˬ gaˬ ve maˇ heˆ k'o leh dawˇ suhˍ hteˇ suhˍ taˆ piˇ leh cuˇ suhˍ guiˇ piˇ ve. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e leh kaˇ laˇ mawˬ piˇ law k'oˆ ve le. Po htoˇ ha kaꞈ htawnˍ gaˇ jaˇ hk'e k'oˆ k'oˆ ma le. Teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ hk'awꞈ htawˇ le hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ a kaꞈ nuˬ jaˇ, kaˇ laˇ chi hk'e meh awˬ peꞈ kaꞈ nuˬ jaˇ ve law k'oˆ ve. Maˇ mawˬ cawˬ leh awˬ hk'e leh mawˬ ve chaw teˇ ceuˬ mehˍ. Maˇ hpuˇ cawˬ leh hpuˇ ve chaw teˇ ceuˬ. Kaˇ jaw ve chaw awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh mawˬ jaw ve maˇ taiˇ g'a k'oˆ ve. Mawˬ ve chaw awˬ leh meuˇ k'o awˬ to loꞈ te ve taiˇ maˇ g'a k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le k'o hk'e leh, chi ve nyiˇ g'aˇ ca nyi laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, laiˉ pawˆ nawˬ hui saˍ laꞈ maˍ laˇ ve, bon maˍ kawˆ teˇ hpaˍ nawˬ kaˇ jaw jaˇ, YouTube awˬ hk'aw suh kaˇ ve, hk'e k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ hpaw na kaꞈ kaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to-e mawˬ jaw tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh k'ai tuˬ loˍ ve Yeˍsuˆ geh. Nawˬ yaꞈ nyi yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve naˉ G'uiˬsha ve bon yoˬ le. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ Liꞈ hpu yaˇ ca nyi ceh ngaˬ huiˉ maˬ Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ ve htaꞈ teˇ caˉ daꞈ chehˇ ve leh hk'e Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ lawn chi hk'a caweh henˇ shiˍ leh na g'a chehˇ-aw le, hk'a peuˬ peuˬ maˇ shiˍ oˇ g'a. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e leh, shu chi ve g'a caˇ jaˇ law ceh hk'awꞈ ti a leh po htoˇ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ceh hk'awꞈ chu piˇ haw ve g'a jaˇ meh bawˇ hpfuhˇ daꞈ jaˇ k'o, neˇ hk'awꞈ k'o chu piˇ teˇ g'awˬ zuhˆ g'uˬ leh hk'aˬ teˇ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ piˇ chu piˇ miˬ teˇ te ve le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ pon awˬ hpfuhˇ k'awꞈ ce ve k'o teˇ baꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a k'oˆ kaꞈ k'awꞈ g'a kaꞈ k'awꞈ i jaˇ k'o awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve. Chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ hiˆ mvuh jaˇ ve tehꞈ tehꞈ awˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh cuˇ caˇ leh shu hk'aˬ hk'e te mawˬ k'o nyi a leh shu te hk'e le ngaˬ hui kaꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve cawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ nyi a leh g'aꞈ te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ k'oˆ laˇ ve, laˬ-oꞈ, ca nyi laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ laˇ pa laˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e nawˬ k'oˆ tuˬ yoˬ, ngaˬ k'oˆ tuˬ yoˬ, k'ai chehˇ mehˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ loˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ hpehꞈ le k'o chi teˇ hk'aˇ le. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ k'ai leh awˉ lawˉ teˇ maˬ k'ai ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. K'ai ve yoˬ law k'o hk'e leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ mawˬ ve. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ awˬ tehˬ awˬ na k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yehˉ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'aw lo mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ bon lawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ sheh yuˬ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn htaꞈ G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve. Liꞈ hpu nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ g'aw ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Oˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ mawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui k'ai leh k'ai ve yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ. Shu k'ai leh ngaˬ huiˉ maˬ k'ai ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ oˇ hk'e le lawˬ hkawˇ ve naˉ, nuˇ shawˍ nuˇ tawˇ heuˆ le, shu heuˆ k'o ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ heuˆ hk'e le te leh k'ai ve hk'e le hk'a shuˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ tehꞈ na nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ maˇ mawˬ le. Yawˇ hui k'ai ve pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o Liꞈ hpu chi ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ le, kaˇ naˇ ve teˇ ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chi awˬ hk'aw leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ chehˇ a ve tehꞈ k'oˆ a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ huiˉ maˬ mawˬ hpehꞈ ve hk'e te leh, kaˇ naˇ ehˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chi awˬ hk'aw leh paw la ve tehꞈ k'oˆ a, chaw yaˇ hk'a shuˍ awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ leh paw la ve. Hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh ngaˬ huiˉ maˬ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ hpehꞈ le k'o, awˬ lawn chi ve caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, kaˇ naˇ ehˉ teˇ chi ngaˇ tehꞈ teˇ chi hiˉ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ a. Hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh ngaˬ huiˉ maˬ nyi puiˉ yoˬ lo, kaˇ naˇ ehˉ 32 te leh 34 awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu G'uiˬsha yaꞈ la ve htaꞈ yawˇ awˬ to mawˬ ve tehꞈ k'oˆ a ve, baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ tuˬ ve chi awˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ k'ai ve law k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ le. Nawˬ g'uiˬ law sha law heˆ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ ve yoˬ law, Liꞈ hpu yaˇ yoˬ law k'o g'a henˇ yaw chi ve htaꞈ shiˍ chehˇ a le. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ngaˬ huiˉ maˬ mawˬ hpehꞈ ve htaꞈ ma le k'o hpaˍ cehˬ ve mawˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ maˬ mawˬ hpehꞈ ve htaꞈ ma mawˬ hpehꞈ le k'o, เหตุการณ์ hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ g'aˇ nyi leh mawˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ maˬ mawˬ hpehꞈ hk'aˬ mawˬ hpehꞈ le k'o, zuhꞈ ma awˬ hk'aw mawˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ maˬ mawˬ hpehꞈ hk'aˬ lo mawˬ hpehꞈ ve le k'o, hk'e leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ mawˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ cawˬ G'uiˬsha mawˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi. Chi pa taw Liꞈ hpu yaˇ maˍ piˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le henˇ shiˍ cawˇ ve, ngaˬ awˬ to henˇ shiˍ chehˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te shiˍ ve sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui mawˬ tuˬ loˍ ve. A suhˉ maˇ mawˬ g'a le. Nyi ma hk'aw hk'a gaˬ ve G'uiˬsha sheh yuˬ gaˇ laˇ ve caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ chawˇ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ paw nyi paw hk'awꞈ biˇ, maˇ heˆ, heuˆ daꞈ ve awˬ hk'awꞈ le, biˇ leh awˬ hk'aw leh Ruby heuˆ daꞈ ve pawehˇ biˇ leh oˇ ve htaꞈ te leh, caˇ tuˬ caˍ laˇ leh หมูกระทะ caˇ ve le, vaꞈ shaˍ piˍ caˇ leh, hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi 90% laˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ a ve k'oˆ ma hpaˇ yaˇ kawˆ na kaꞈ lo le. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ 90% laˬ tuˬ k'oˆ a mvuhˇ yeˬ. Hk'e te leh Liꞈ hpu yaˇ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ ve bon lawˬ ve awˬ lawn k'o hk'e leh, yehˬ hk'aw ca te k'o nuˬ nuˬ hk'aˇ hk'aˇ te k'o maˇ g'a maˇ peꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ maˇ mehˍ oˬ le. Awˬ ti kaꞈ maˇ k'ai. Hk'e te leh awˬ baˬ hpawˇ te gaˇ ve bon lawˬ ve G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve maˇ gaˬ la sheˍ g'uˇ suhˍ g'a. Oˇ htu a viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ to yoˬ law k'o, Liꞈ hpu yaˇ kaꞈ chi hk'e le k'ai piˇ yoˬ le. Nyi ma hk'aw hk'a gaˬ te ma G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve ga laˇ ve hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve chaw. Ngaˬ hui caˇ htaˇ meh mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ k'oˆ ve ha lehˬ ha k'a te leh guˇ cuˇ g'awˬ caˇ ve. Hk'e te leh g'awˬ caˇ peuˬ a leh caˇ peuˬ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh teˇ ceuˬ le g'awˇ gu leh awˬ leh meuˇ g'awˇ gu peuˬ a leh po htoˇ mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ keu laˇ ve. G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve le. G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tcuh la ve oˇ teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ, chi hk'e le yaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu yaˇ maˇ heˆ kaꞈ bon kanˉ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ le, bon kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ jaw ve, henˇ shiˍ tcuh chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve, Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh nawˬ awˬ to nawˬ hk'aˇ nawˬ hpfuhˇ jaw mawˬ jaw tuˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hteˇ shiˍ tuˬ ve loˍ jaˇ ve. Ngaˬ chi ve laiˉ pawˆ chi hk'e k'oˆ piˇ hk'e le k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shiˍ chehˇ ve naˉ hk'e k'o na g'a na g'a tuˬ yoˬ le. K'awꞈ htoˇ maˍ le lawˬ hkawˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ pa taw leh le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ ve le k'oˆ k'o leh, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw leh hk'aˆ gaˬ yoˬ tehꞈ laˇ k'o, k'awꞈ htoˇ maˍ le, k'awꞈ htoˇ maˍ, hk'e nuˬ jaˇ ve k'o le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ, po htoˇ awˬ lawˉ teˇ pawˆ k'ai htaˇ leh, ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ le hkawꞈ suhˍ g'aˇ te leh ngaˬ hui kanˉ te paˍ pui ka hk'a dehꞈ ceh ceh hoꞈ te leh nawˉ laˇ cha k'ai tuˬ ve, hk'e k'o yawˇ kaꞈ awˬ ti ti maˇ ve hk'a dehꞈ maˇ deh laˇ ve law le. Awˬ ti ti maˇ ve hk'a dehꞈ maˇ deh laˇ ve, po htoˇ awˬ ti ti deh laˇ leh pui teˇ pawˆ lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˉ k'aꞈ yehˬ loꞈ e dawˇ ve naˉ, aˉ k'aꞈ yehˬ loꞈ e dawˇ ve po htoˇ mvuhˇ loꞈ e kaꞈ awˬ ehˍ te tawˆ la leh pawˆ tawˆ la g'a teˇ geh k'oˆ ve le. Venˇ jaˇ venˇ jaˇ awˬ k'o chi hk'e le ve ca cawˬ maˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, yawˇ hui nyi haꞈ shaˉ ve caˇ daꞈ ve. Hk'e k'o chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'ai leh oˇ venˇ jaˇ awˬ k'ai leh nawˬ hk'aˆ hk'aw loꞈ e nyi yoˬ law k'o, nawˬ awˬ to mawˬ tuˬ yoˬ, shiˍ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hteˇ hpfuhˇ jaw tuˬ loˍ ve, hteˇ mawˬ jaw tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh hteˇ nawˬ ngaˬ awˬ pon hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Shu k'oˆ maˍ laˇ ve ceh teˇ nyi hk'aˇ suh mehˆ, shu k'oˆ maˍ laˇ ve ceh teˇ na maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to hteˇ hkanˍ caˇ tuˬ ve htaꞈ mawˬ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi ve pa taw leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'o hk'e leh, ca nyi laˇ-oˆ. Hk'e te leh yawˇ k'ai ve yoˬ. K'ai leh awˬ hk'e leh teˇ taw neˇ ceh k'ai ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai leh awˬ hk'e leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yawˇ ve chehˇ kuiˬ hk'a gaˬ k'ai ve pa taw leh mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ g'aw ve teˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ ceh ceh k'o, nawˬ taˇ hpehˇ teh le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ tuˬ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma coˇ caˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ taw htaꞈ g'aw-a yoˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ oˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ oˇ teˇ nyi ma ve chaw hk'e leh taˇ hpehˇ baˬ k'oˆ ve, mvuhˇ shawˉ taˍ g'aw leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ ve chaw taˇ hpehˇ baˬ k'oˆ ve, vawˆ tiꞈ leh nyi-a nyi le awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la biˇ la ve caˇ daꞈ ve. Chi ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ caˇ tcuh gaˇ leh, daꞈ ve awˬ bon g'a tcuh gaˇ leh, ngaˬ awˬ to chi hk'e k'oˆ piˇ ve le, Liꞈ hpu yaˇ ceh maˇ heˆ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve law chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh bon g'a ga lawˬ laˇ ceˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o na-e tuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ yanˇ sho jaˇ k'oˆ piˇ ve. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ bon g'a ga lawˬ laˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o hk'e k'oˆ ve, na g'a-oˬ le, nuˇ nehˬ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve awˬ hk'aw yawˬ chehˇ ve. Ngaˬ awˬ to chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ sho ve ceh tiˉ yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ yoˬ law k'o haꞈ shaˉ piˇ-a tehꞈ k'oˆ leh, bon taˇ lawˬ jaw awˬ yanˇ sho-a. Awˬ lawn k'o hk'e leh Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te chehˇ ve nyi nyi, naˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, naˍ paw pawˆ ve chaw htaꞈ mawˬ tcuh, naˍ paw k'awꞈ kaˇ tcuh ve, mehˆ cuˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ mawˬ tcuh ve, naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve chaw G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ na cawˇ ve chaw hk'e leh, G'uiˬsha naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, htawnˍ ma henˇ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve le. Oˇ teˇ hkawˇ tawˇ k'o na cawˇ ve le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ piˇ bon g'a ga lawˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ yanˇ sho ve ceh tiˉ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'a biˇ bvuhꞈ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve hk'a biˇ ngaˬ hui maˇ mawˬ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha a loˍ heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chaw hk'e leh, taˇ k'oˆ daꞈ jaw loˬ oˇ ve chaw hk'a biˇ mawˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ tehꞈ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ henˇ shiˍ cawˇ ve chaw hk'e leh, G'uiˬsha naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chaw chi hpaˇ leh caˉ daꞈ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te henˇ shiˍ tcuh gaˇ ve le k'oˆ leh, oˇ hk'e le te lawˬ ve toˇ cawˇ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw hk'e leh, laiˉ pawˆ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ tehˬ awˬ na hk'a gaˬ hk'a tiꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ tehˬ ma laˬ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve yoˬ. Mawˬ tuˬ ve loˍ ve. Liꞈ hpu chaw hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, awˬ lawn teˇ maˬ k'o hk'e leh ca nyi la k'oˆ ve pa taw leh k'ai ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e le k'o, ka naˉ ehˉ 39 hk'aw awˬ leh meuˇ le. Oˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ awˇ naˍ riˍ hk'e gaˬ peuˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ nyi yawˇ huiˉ maˬ yawˇ geh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh chehˇ ve. Chi teˇ hkui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, chehˇ ve k'oˆ ve chaw hk'e leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ceh ceh k'o nawˬ yehˇ hpehꞈ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ yehˇ maˇ hpehꞈ. Aˉ nyi ve awˬ yanˇ k'o nawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ nawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ geh hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ mawˬ tuˬ ve leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpuˇ jaw mawˬ jaw g'a tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ shiˍ cawˇ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e te kuˬ laˇ paˇ laˇ le k'oˆ ve hk'e leh, ca nyi laˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Nawˬ yawˇ geh k'ai tuˬ ve, nawˬ yawˇ htaꞈ mawˬ tuˬ ve, nawˬ yawˇ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ yawˇ geh chehˇ tuˬ ve, chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to awˬ bon yawˇ piˇ laˇ tuˬ ve leh biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve yawˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ shiˍ leh g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui henˇ shiˍ tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e leh g'a ga caˇ ve maˇ k'oˆ, ca caˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve pa taw leh, hk'e k'o hk'aˬ chehˇ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh g'a yehˇ cawˇ ve pa taw leh le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve shaˍ leuˉ leh meuˇ hk'aw k'o hpu shi mawˇ jeˬ maˇ yehˇ yoˬ law k'o, htoꞈ ma kaꞈ maˇ sha le, hk'aw hk'oˆ hk'e le kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha huiˉ maˬ mawˬ tuˬ loˍ ve, Leh G'uiˬsha geh ngaˬ huiˉ maˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Htaiˇ liˇ kanˉ te peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ le, hk'aw hk'oˆ k'oꞈ e ve, hk'aw hk'oˆ k'oꞈ e leh awˬ hk'e leh Liꞈ hpu ceuˇ yehˬ kanˉ te ve yoˬ. Liꞈ hpu ceuˇ yehˬ kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ laˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh k'ai leh G'uiˬsha mawˬ leh G'uiˬsha geh chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve. Hk'e te Liꞈ hpu yehˬ 23 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ Liꞈ hpu yaˇ 44 g'aˇ, hk'e te leh 250 hpaˆ hk'e Htaiˇ miˬ, Manˇ miˬ, Hehˆ paˍ miˬ kanˉ te chehˇ ve. Leh G'uiˬsha yawˇ maˇ chiˇ baˬ laˇ ve hk'oˆ kaꞈ, hk'aw hk'oˆ dawˇ a kaꞈ G'uiˬsha awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ peu laˇ ve hk'a biˇ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ g'aꞈ teˇ g'aˇ suhˍ taˆ e te te ve awˬ lawn k'o, teˇ ha pa ca chehˇ la k'oˆ laˇ ve pa taw leh le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ, hkehˉ chaw, chaw teˇ ha pa awˬ hk'aw le hkehˉ chaw teˇ nyiˇ moˍ shehˆ moˍ hk'e laˬ tuˬ te a ve. Hk'e te leh chi ve maˇ heˆ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ nyiˇ shehˆ moˍ k'awꞈ laˬ tuˬ te a ve. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ sheh yuˬ laˇ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mawˬ leh G'uiˬsha geh chehˇ a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ caˉ daꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve caˉ daꞈ leh, chehˇ sha sha ve caˉ daꞈ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ caˉ daꞈ leh hk'a peu-eˬ ve teˇ ceuˬ le. Nawˬ taˇ leuˇ piˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh nawˬ k'ai leh awˬ leh hk'a gaˬ k'ai tuˬ loˍ ve. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ yawˇ htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve. Mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh nawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve maˍ laˇ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ biˇ ceh ceh maˇ hpehꞈ la ceh ceh yoˬ law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ vawˆ tiˍ leh taˇ hpehˇ baˬ a shaꞈ teꞈ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a geh, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve, g'a mawˬ chehˇ ve, k'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve ca nyi la-oꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ ve caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui k'ai tuˬ ve, k'ai ve teˇ htaˇ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai leh, nawˬ htaꞈ mawˬ tuˬ ve, mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve hk'e le G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ caˉ leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ jaw mawˬ jaw tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ, bon naꞈ laˇ sheˍ, gaˬ laˇ sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ hpawˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ meh hawˉ lo caˆ chiˇ mvuh law ve yoˬ. A menˬ. Venˇbaˆ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ g'a hteˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh gaˇ. Yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hk'oˆ maˇ jaˇ, suhˉ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Htaiˍ hkawˇ laˇ peuˬ pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, yawˇ ve bon maˇ jaˇ ve pa taw, hk'a htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ. Ngaˬ ve htaiˍ hkawˇ pa jaˇ pa taw, chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Htaiˍ hkawˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ pon ngaˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ gaˇ. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve, yawˇ a loˍ htaꞈ tiˉ ngaˬ te gaˇ. Nyi ma awˬ to nawˬ htaꞈ piˇ leh, suhˉ hk'a gaˬ yawˇ k'oˆ kaꞈ te yoˬ. Htaiˍ hkawˇ g'a peuˬ pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, yawˇ ve bon maˇ jaˇ ve pa taw, hk'a htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ.